Tov tongx nimc caux dor-ziec yietc zungv mienh muoz bieqc daaih caux jienv hoqc hiuv taux mbuo Iu-Mienh nyei nyiemc cien nyei leiz. Mv nzunc se da'faam wuov nzunc, mbuo aengx gorngv borqv jienv da'nyeic wuov nzunc mingh oc. Tov laengz zingh. Gorngv cuotv siouc fai mv gaengh? Fin-saeng aac, yie hnangv naaic wuov hnangv yie เข้าใจ naaiv zuqc nyei fov. Gorngv benx mbuangz laangh naaic, ถ้า yie bieqc hnyouv gorngv สมมุติว่า benx mbuo nyei ตำแหน่ง nor orqc, ninh benx แค่ ตำแหน่ง hnangv. Gorngv mv dauh mienh naaiv bieqc mbuo biauv daaih zoux mbuangz, taux mv dauh mienh naaiv bieqc daaih zoux wuov laangh nor hnangv naaic hnangv. แต่ gorngv taux mbuo ganh nyei biauv zong heuc naaiv, mbuo heuc wuov mbuo oix เจาะจง nor gorngv mv dauh gauh nyaam fai loz nyaam fai, mv dauh faam ueiv fai, mv dauh feix ueiv fai naaic, mbuo เจาะจง naaiv mbuo nongc wuov ueiv taux nyaam. แต่ dienx norm naaiv ninh benx ตำแหน่ง nor hnangv ndau mbuo Janx-Taiv ถ้าเปรียบเทียบ gorngv benx บิดา taux มารดา hnangv. Yie mv heuc yie nyei die nyei maa zoux บิดามารดา, แต่ yie heuc yie nyei die nyei maa zoux พ่อ taux แม่, zeiz nyei fov? Naaic ndau ndau meih gorngv naaic yietc zungv zien nyei mv baac ตำแหน่ง, ตำแหน่ง ziouc ei yie bieqc hnyouv naaic ninh mv zuqc fai maah. Liuz yie jaa dien gorngv mbuangz caux laangh naaic orqc, hnangv a'jang wuov Bienh Zoux Daav fin-saeng gorngv naaic mv baac daaih zeiz nyei lorqc, แต่ว่า ninh mv baac benx hnangv naaiv duqv nyei. Hnangv mv dauh sieqv ninh benx la'dangc mienh orqc, benx la'dangc mienh daaih naaiv mbuo gorngv, o, dauh la'dangc sieqv aeqv, mingh fai ninh nyei ong-buoc maa-buoc gorngv, o, dauh naaiv yie mbuo nyei mbuangz aeqv, ninh gorngv duqv nyei orqc. Gorngv mv dauh sieqv aeqv, ninh mingh benx tengx mienh zoux mbuangz nyei loh, benx haaix dauh haaix dauh fingx haaix nyungc nyei mbuangz orqc, la'bienh sieqv mingh nongc la'dangc, ninh mbuo gorngv, o, mingh benx la'dangc mbuangz aqv. Ninh mbuo mv gorngv gengh zien haaix dauh diex haaix dauh maac nyei orqc, la'dangc mbuangz. Fai mv dauh dorn ninh mingh nongc la'yangh auv, mv dauh dorn ninh benx la'dangc mienh orqc, ninh gorngv, o, ninh benx mingh benx la'yangh nyei laangh naaic, yienc daaih gorngv duqv nyei mv buonv naaic orqc, ninh se daaih benx mingh duqv nyei nor maah. Daaih gorngv hnangv mbuo oix gorngv mbuox mienh, o, mbuo mv dauh naaiv bieqc mbuo nyei biauv daaih nongc mbuo nyei dorn, mbuo gorngv naaiv nyei mbuangz oc, naaic mbuo mv baac daaih hnangv naaic baac daaih gorngv duqv nyei orqc. Fai mv dauh naaiv ninh bieqc mbuo nyei biauv daaih nongc mbuo sieqv, mbuo gorngv ninh benx mbuo nyei laangh, yienc daaih duqv nyei nor maah. Hnangv naaic. Gorngv laangh naaic bieqc daaih wuov, bieqc daaih caux sieqv mv bung yiem orqc? Maiv zeiz, maiv zeiz, mv zeiz, mv bieqc daaih caux sieqv yiem mv baac mbuo daaih gorngv ninh benx laangh duqv nyei. Daaih dongh bieqc daaih caux yiem naaic mbuo gorngv bieqc daaih zoux laangh. O, naaic zoux laangh orqc, zoux laangh. Zoux laangh, zoux laangh orqc, bieqc daaih caux sieqv yiem. Longx oc, a'jang Caux Win gorngv naaic, ndau wuov ndau, yie tov dau faam nyei ndaangc. Naaic mv zeiz dongh naaic, ndau wuov ndau mv baac dongh ninh zuqc nyei ei yie bieqc hnyouv naaic, oix zuqc gorngv benx ใช้สำหรับการแนะนำตัว เป็นการแนะนำตัว dongh haaix norm ziangh hoc longc. Dongh haaix norm ziangh hoc longc. Hnangv a'jang Caux Win gorngv zuqc ziangx aqv, yie aengx tov dauh mienh bieqc daaih caux yie mbuo yiem naaiv, naaiv daaih zoux yie nyei mbuangz. Nyungc hnangv gorngv ninh naaic taux naaic dongh haaix dauh mbuangz. Naaiv dongh haaix dauh mbuangz, ninh oix zuqc dau aqv. Wuov nzunc naaiv ndau ndau dauh mienh oix zuqc dau gorngv yie nyei gauh nyaam, ninh mv gorngv yie nyei gauh mbuangz. Bieqc hnyouv saah, mbuo bieqc hnyouv saah norm dorngx. General term fai ทั่วๆ ไป แนะนำตัว ทั่วๆ ไป mbuo longc mbuangz. Gorngv ninh aengx naaic kaux gorngv, o, meih nyei mbuangz nyungc naaic meih maaih mbu'ziex dauh dorn, m'dauh m'sieqv dorn oix zuqc fai m'jangc dorn oix zuqc dau gorngv naaiv yie nyei gauh nyaam, ninh mv gorngv yie nyei gauh mbuangz. Mbuo bieqc hnyouv nyei. Bieqc hnyouv nyei oc. Hnangv nor aqv, cingx daaih gorngv ndau wuov mbuangz caux laangh naaic เป็นคำเรียกโดยทั่วๆ ไป หรือว่าภาษาอังกฤษ gorngv in general term to หรือว่า address dauh mienh. Aengx ndau wuov nyaam caux ueiv naaic เป็น specific term หรือว่าคำเจาะจงที่จะเรียก gorngv dauh naaic zoux yie nyei. Yie tov tipv mv dien jienv jiex oc, mv deix naaiv longc jienv jiex. Mbuo Iu-Mienh zoux haaix nyungc, mbuo Iu-Mienh naaiv mv maaih ประเทศ, mbuo mv maaih country, mv baac dongh mbuo nyiemc cien nyei jauv caux mbuo nyei mbuox nyei jauv naaiv, ninh ndau wuov ndongc naaiv nyei ndo, ndongc naaiv nyei maaih jiex kang, jiex nzangc, jiex yiemc, zoux bun mbuo hiuv gorngv mbuo Iu-Mienh naaiv zinh ndaangc hingv fai hnangv nor naaic, mbuo maaih อารยธรรมที่สูงส่ง. Yie tov baeng dien benx ภาษาอังกฤษ naaiv, ก็คือ why the Iu-Mien people have this kinship system and name system so complicated, because in the former time, Iu-Mien has been civilized nation or tribe. Naaic yie haih gorngv benx Janx-Aa^me^li^gaa waac hnangv nor, gengh maaih naaic jiex nzangc jiex yiemc nyei. Mv zeiz mbuo mv hnangv nor, mbuo gunv mingh zinh mangc แม้แต่ประเทศในเอเชีย หรือว่าเกือบจะชาวเขา หรือว่าชนชาติชนเผ่า naaic, jiex nyungc naaic ninh mbuo mv maaih ndongc mbuo naaiv muonc. Mbuo Iu-Mienh nyei naaiv gengh muonc gau. Mbuo oix zuqc ภูมิใจ, mbuo oix zuqc ภูมิใจ taux naaiv. We have to proud to be Iu-Mien naaic dongh mv deix jauv aqv. Mv deix jauv naaiv yie yaac mv haih gorngv duqv ndo, gorngv duqv nzengc daaih bun yietc zungv muangx. Mv baac mbuo zoux haaix nyungc yaac maaih mv deix jauv ndongc naaiv nyei ndo, ndongc naaiv nyei muonc. muonc. Aeqv, longc jienv jiex dongh naaiv oc. Hnangv gorngv mbuo bieqc siou cuotv nquenc youh deic-bung, mbuo mv haih nyiemc cien, mbuo mv haih naaic mbuox, naaic zinh ndaangc mbuo loz-mienh naaic ninh mbuo gorngv mbuo mv hiuv mbuo nyei leiz, mbuo mv duqv doqc sou longx, fai m'dauh mienh naaic mv zieqv leiz. Mbuo gorngv m'dauh mienh naaic mv zieqv leiz, mv hiuv duqv. Benx zuqc mbuo Iu-Mienh naaic, gorngv-baeqc gorngv meih mingh nziaauc taux meih nyei cien-ceqv nyei dorngx naaic, mbuo mv maaih gan mbuo, โดยเฉพาะ m'jangc dorn, especially man naaic, mbuo mv heuc mbuo nyei cien-ceqv nyei auv naaic heuc ninh nyei mbuox. Mbuo ndongc haaix se oix zuqc lorz taux buatc mbuo nyei cien daaih oix zuqc heuc ninh mbuo nyei title fai heuc naaic wuov ndau mbuo nyei cien-ceqv cien nyei mbuox. Mbuo oix zuqc heuc nyaam, heuc weiv, heuc miangh, heuc muoc. Mbuo mv mingh haih heuc, mingh taux heuc taux gorngv Lai Sou aac, fai Gauv Sou aac, mbuo mv haih hnangv nor heuc. Zien nyei mv zien dongh mv deix yie gorngv mv deix waac naaiv, tov mbuo, yie dingh mbuo naaiv ndaangc liuz naaic taux mbuo yietc zungv gorngv mv deix waac naaiv zien nyei fai mv zien oc. Yie tov gorngv zien benx ndau Iu-Mienh waac. Daaih hnangv a'jang mbuo gorngv liuz nor, naaic mbuo mingh lorz mbuo nyei muoz-doic fai mbuo buangh mienh yiem wuov ndau laangz zong hnangv zungv hnangv a'jang tengx naaic nor, mbuo zungv ndongc haaix se mbuo mv haih hnangv a'jang dorh gorx gorngv nor, mbuo zungv mv haih mingh heuc ninh mbuo nyei mbuox. Mbuo ndongc haaix se oix zuqc nyiemc cien nyiemc ceqv naaic aqv. Keu mbuo Iu-Mienh nyei jauv-louc naaiv ndongc haaix nyei nzueic, ndongc haaix nyei longx hnangv nor oc. Yie faaux laangz, mienh laangz mingh naaic horpc zuqc hnangv nor gorngv nyei. Ei yie bieqc hnyouv, mbuo gorngv taux naaic, mbuo gorngv taux nyiemc cien naaiv, da'yietv ndaangc jiex mbuo mingh taux naaic mienh laangz naaic, mbuo zuqc hiuv gorngv m'dauh mienh naaic wuov ndau, gunv gorngv ninh mbuo gauh gox mbuo, gauh lunx mbuo, mbuo m'daaih oix zuqc heuc gorngv ninh mbuo, zinh ndaangc loz-hnoi nyei waac naaic, mbuo oix zuqc heuc ninh mbuo zoux biuv gorx, biuv gorx, biuv youz, biuv dorc, biuv nziex fai hnangv nor naaic, mbuo oix zuqc maaih nyungc waac. Mbuo oix zuqc heuc jienv ninh mbuo, mbuo mangc jienv ninh mbuo gauh lunx mv baac mbuo heuc jienv ninh mbuo zoux gorx ndaangc, m'daaih weic ceng jienv ninh mbuo ndaangc. Da'nyeic daaih mbuo cingx daaih oix zuqc daaih naaic taux mbuo nyei wuov ndau mbuox nyei jauv. Hnangv jang mbuo gorngv nor, mbuo oix zuqc nyiemc cien gorngv wuov ndau zinh ndaangc oix bieqc nyiemc cien naaic, mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv meih nyei mbuox ndaangc. Mbuox naaic mbuo corc maiv haih longc naaic mbuo nyei 10 nyungc mbuox naaic, mbuo yiem gauv naaic 三四五六七八九十 naaic, dongh m'deix naaic mbuo daaih dorn la'gauv, dorn da'naix, dorn la'saan m'deix naaic, m'deix naaic mbuo corc mv longc. Mbuo corc oix zuqc longc meih nyei baanh buic nyei mbuox fai meih nyei wuov baanh buic naaic, mbuo oix zuqc hiuv duqv meih nyei baanh buic oc. Gorngv-baeqc gorngv hnangv yie mbuo la'bienh mienh mv deix naaiv maaih wuonh jiem saeng zoih, wuonh jiem saeng zoih fuqv gueix yauh zanc naaic, meih corc oix zuqc hiuv duqv m'deix baanh buic liuz, meih cingx daaih haih mingh taux ninh mbuo nyiemc cien. Zuov meih nyiemc cien liuz, meih hiuv duqv liuz naaic, meih oix zuqc an daaih hiuv duqv gorngv, o, yie hnangv nor naaic, meih nyei auv caux nyei die nyei auv naaic, wuov ndau maaih cien nyei hnangv nor naaic, mbuo oix zuqc hnangv nor nyiemc. Liuz mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv oix zuqc heuc baeqv hnangv gorngv fai oix zuqc heuc wuov ndau, heuc youh ong fai heuc baeqc ong fai hnangv nor naaic, mbuo cingx daaih haih mingh hnangv nor nyiemc. Hnangv gorngv mbuo mv maaih hnangv nor nyiemc naaic, da'hnangv jang mbuo gorngv nor, mingh taux meih ziouc tov ninh mbuo dungx nyiemc naaic, รับรอง gorngv ninh mbuo mv dungx nyiemc. Gorngv meih haih heuc duqv zuqc ninh mbuo gorngv mingh dangh naaic, hnangv jang dauh gorx gorngv nor, mbuo nyiemc cien duqv mingh naaic, mbuo m'daaih haih fatv jienv fatv jienv mingh aqv. Mbuo mv haih nyiemc cien naaic, mbuo mingh taux yietc zaqc naaic, mingh heuc taux ninh mbuo gorngv meih m'dauh gauv zoih aqv, fai meih m'dauh naaic sou aqv, o, ninh mbuo gorngv meih naaic mv zieqv leiz niaa, daaih taux hnangv nor heuc yie. Mbuo mingh taux wuov daaih guai nyiemc cien jienv mingh, nyiemc cien liuz ninh mbuo naaic mbuo nyei wuov fingx orqc, naaic mbuo fingx, naaic mbuo haaix nyungc fingx doix zuqc ninh mbuo, mbuo daaih gorngv mbuo nyei baanh buic, baanh buic wuov fingx mbuo zuqc wuov norm fingx maaih haaix nyungc fingx, la'bungh baeqc ninh maaih, la'bungx ninh maaih i nyungc, la'bungx baeqc, la'bungx siqv orqc. Hnangv naaic meih yietc zungv la'bungx siqv, meih mangc gaax meih nyei baanh buic wuov, meih wuov nzuonx haaix buic? O, nzuonx buic. Gorngv mingh gorngv daaih, o, naaic mbuo zuangx zong zuangx zouv mienh nyei hnangv naaic, meih nyei wuov zoux doh ni yiem haaix daaih maaih duqv siou nyei fai, ninh mbuo daaih zorqv daaih doix daaih mbuo zuqc horpc mv horpc mbuo juangc norm jauv cuotv daaih nyei maaih orqc. Hnangv nor mbuo lorz duqv buatc mbuo nyei wuov muoz-doic, lorz duqv buatc mbuo nyei cien-ceqv hnangv nor longx jiex ndaangc mbuo mienh maaih norm dorngx naaiv maaih wuov, zoux mingh zoux daaih naaic mbuo maaih buoqv jaa-fin daan, maaih buoqv wuov zoux doh naaic bun mbuo lorz duqv buatc horpc mv horpc naaic mbuo zungv leih, mbuo zungv bun leih mbuo ndongc haaix lauh, mbuo ndongc haaix mbuo zorqv m'buoqv zoux doh, zorqv m'buoqv jaa-fin daan daaih mangc, o, naaic mbuo juangc norm jauv cuotv daaih nyei, ndongc haaix dungx yietc dungx jaiv jaiv lorqc, ninh mbuo gaatv bun mbuo nyanc aqv. Hnangv youz gorngv nor. Hnangv naaic, yie naaic daaih gorngv, yie mv hiuv duqv gorngv nyei baanh buic naaic maaih hnoi hiuv. Wuov hnoi gorngv mv nangc bieqc hnyouv, bungx nyei mienh maaih mbu'ziex baan nor, yie nyei haih buic mienh nor. Yie tov dau mv dien hnangv gorngv mv maaih dauh dau naaic mbuo, meih benx la'bungx mienh naaic, meih zuqc aengx oix zuqc hiuv, oix zuqc hiuv gorngv meih naaic wuov ndau la'bungx siqv fai meih naaic la'bungx baeqc. Hnangv naaic nor maah. Oix zuqc hiuv naaic. Liuz meih hiuv duqv meih benx la'bungx siqv fai la'bungx baeqc liuz, meih corc aengx mingh nzunc naaiv. Hnangv gorngv meih mv hiuv naaic, meih corc oix zuqc aengx mingh ndongc haaix se oix zuqc naaic taux mbuo nyei die maa ong-gux gorngv mbuo nyei wuov jaa-fin daan naaic hnangv haaix nor. Mbuo oix zuqc hiuv duqv naaic jaa-fin daan, mbuo oix zuqc hiuv duqv naaic wuov mbuo nyei deix buic, baanh buic naaic gorngv mbuo nyei mv nyungc la'bungx baeqc naaiv maaih mbu'ziex buic, maaih haaix nyungc buic. Aengx corc aengx la'bungx siqv naaic aengx wuov ndau maaih haaix nyungc buic. Naaic corc ninh mbuo aengx corc aengx caeqv ndongc naaic muonc mingh. Aengx ndau wuov ndorm mbuo la'bungx mienh naaiv corc maaih i nyungc hnangv, la'bungx baeqc, la'bungx siqv hnangv. Gorngv haaix dauh benx la'zeux mienh naaiv maaih liuz hietc nyungc aqv. Yie buov tov naaic joux oc, ndau wuov weic haaix diuc nor maaih wuov la'bungx siqv la'bungx baeqc? Ih zanc deix naaic mbuo maaih ninh jauv-louc gorngv dongh zinh ndaangc mbuo piu-yiuh jiex ndaaih jiex koiv naaic. Piu-yiuh jiex ndaaih jiex koiv naaic, ninh mbuo yietc nyungc nyungc mienh yiem naaic jiex ndaaih jiex koiv liuz naaic, yie mv haih gorngv taux la'bungx mienh nyei benx zuqc yie mv duqv zaah la'bungx mienh nyei longx, mv baac yie dorh naaiv la'bienh mienh nyei bun mbuo yietc zungv muangx. Mbuo yiem jiex ndau wuov ndau ninh mbuo heuc ndau wuov Janx-Kaeqv deic-bung naaic, biaux jienv cuotv gorn ninh mbuo gorngv maaih biei jaax nzangv fai maaih juqv jaax nzangv fai nor yaac mv hiuv, mv baac mbuo maaih biaa jaax nzangv naaic haih biaux duqv cuotv naaic. Ndau wuov ndau cuotv daaih liuz ninh mbuo cingx daaih oix zuqc mingh caa naaic hieh dungz daaih. Caa hieh dungz daaih mingh naaic, ndau wuov zoux m'buoqv mienv la'haaix liuz aeqv, mbuo Iu-Mienh yiem naaic daaih cingx daaih maaih naaic zaangc m'buoqv jauv. Liuz hnangv la'bienh mienh naaic aeqv, ninh mbuo biaux jienv deic-bung cuotv daaih liuz, caeqv benx i guanh. Maaih guanh nor faaux wuov jiex mbaengx-menc, maaih guanh nor faaux njiec wuov ndiev mbaengx, ndau wuov ndau mbaengx ndiev wuov bung. Ninh mbuo gorngv mbaengx-menc naaic aeqv, ninh mbuo maaih heuc diex nyungc nyei naaiv, ninh mbuo heuc la'bienh mienh naaiv, ninh mbuo heuc ndau wuov ndau mbaengx-menc bienh. La'bienh baeqc fai la'bienh kaux naaic ninh mbuo heuc mbaengx ndiev bienh. Normh jiex normh benx zuqc ninh mbuo yiem mbaengx-menc. Ninh mbuo jiex hnyangx naaic ninh mbuo zuqc zong zong njuov, zong zong njuov, ninh mbuo maiv haih beu njuov naaic fai hnangv nor. Liuz mbaengx ndiev bienh deix naaiv ninh mbuo yiem ndiev maaih normh maaih hnangv naaiv longx naaic, ninh mbuo zouv lai hnaangx ndau haaix, ninh mbuo zong njuov jiex hnyangx naaic ninh mbuo zuqc beu njuov hnangv nor. Aengx a'jang yie aengx gorngv tipv mv dien oc, gorngv ndau wuov ndau mbuo la'zeux mienh naaic ninh maaih camv naaic. Hnangv gorngv mbuo la'bungx mienh maaih i nyungc, yie mbuo la'bienh mienh yaac daaih maaih i nyungc. Hnangv gorngv la'zeux mienh naaic ninh mbuo maaih, ninh mbuo heuc 12 la'zeux. Aengx ninh mbuo maaih la'zeux waanc, la'zeux dorn, la'zeux zong, nzuqc laic zeux, ba'longh zeux, domh la'zeux, aengx caux luangh daqv zeux. Ninh mbuo maaih liuz hietc nyungc zeux. Hnangv naaic ninh mbuo hnangv nor haih caeqv duqv muonc hnangv nor naaic, mbuo oix zuqc aengx mingh zaah deix jauv deix naaic muonc gorx. Deix naaic muonc gorx. Liuz aengx mbuo aengx daaux nqaang daaih gorngv taux gorngv hnangv haaix nor haih heuc duqv mbuo nyei cien, hnangv haaix nor haih lorz duqv cien naaic. Mbuo yietc nyungc yietc nyungc zeux naaic mbuo nyei baanh buic mv fih hnangv. Hnangv gorngv baanh buic yietv mv fih hnangv naaic, mbuo cingx daaih oix zuqc hnangv nor hiuv duqv gorngv mbuo nyei baanh buic. Gorngv mbuo nyei baanh buic naaic mbuo hnangv nor zaangc mienv daaih, mbuo nyei nduoh doic mienv naaic mbuo zaangc mbu'ziex. ก็คือ mbuo nyei บรรพบุรุษ เก้าชั่วโคตร naaic mbuo aengx zaangc haaix dauh, liuz mbuo nyei baanh buic dongh haaix. ยกตัวอย่าง hnangv a'jang wuov อาจารย์ Aac Ong naaic naaic aqv. Hnangv gorngv meih mv hiuv duqv meih nyei baanh buic, meih liemh meih nyei domh mienh mbuox zungv mv hiuv duqv baanh buic naaic, mbuo Iu-Mienh lorz mv buatc cien aqv. Aeqv, hnangv haaix nor haih lorz duqv buatc? Wuov nzunc naaiv mbuo oix zuqc naaic mbuo nyei ong, mbuo nyei gux, mbuo nyei maa gorngv, O ong, gux aac, die aac, mbuo maaih mbu'ziex buic, mbuo nzuonx haaix buic, aengx yie mbuo naaiv nzuonx haaix buic. Yietv mbuo hiuv duqv naaic liuz, mbuo haih mingh lorz duqv buatc cien aqv. Ok, mangc gaax maaih haaix dauh maaih haaix nyungc คำถาม nyei fai oc? Aengx tov laengz zingh yietc zungv nduov domh gorx domh dorc mbuo orqc, se ih hnoi mbuo maaih qangx ziangh hoc longx yiem naaiv wuic buangh doic, yaac duqv wuic buangh gorngv taux se mbuo nyiemc cien nyiemc ceqv nyei jauv. Gengh se longx gauh lorqc, ziex bung nyei domh gorx mbuo guangc nyei ziangh hoc m'njormh jaax la'haaix daaih naaiv nziaauc. Zien nor mbuo kungx gorngv taux wuov วิชาการ nyei jauv fai gorngv taux wuov guai gorqv nyei jauv hnangv, mv maaih nduov a'nziaauc waac yietc deix orqc. Yaac se ziex dauh daaih gorngv mv gaengh duqv gorngv yietc joux waac nor, se horpc zuqc bun dien ziangh hoc gorngv deix waac fai อาจารย์ Aac Ong caux อาจารย์ Sumedh aac? A'jang mbuo bun nduov gorngv taux gorngv mbuox hnangv se huaang-huaang zaang-zaang, beiv-beiv nyei gorngv hnangv orqc, se mv maaih yietc deix dieh nyungc waac nor mbuo bun deix qangx ninh mbuo mv nangc duqv gorngv waac wuov deix gorngv deix orqc. Lengc jeiv nyei nor อาจารย์ Aac Ong fai ganh hiuv duqv nyei gorngv se a'jang wuov haaix dauh caangv dieh zuih mingh nanv lauh nor mbuo bun qangx dieh dauh nanv deix baav. Yie tov tim dien duqv nyei fai? Jaa-ndaangc mbuo oix gorngv deix naaic, wuov ndau yie tov สรุป mv dien dongh a'jang gorngv liuz wuov orqc. Ok, yie tov สรุป mv dien bun mbuo. A'jang mbuo gorngv deix naaic, mbuo corc gorngv taux mv dien gorngv mbuo hnangv nor nyiemc cien hnangv. Liuz mbuo corc gorngv taux gorngv ndau wuov ndau, naaiv mbuo zunc njiec ga'ndiev maengx naaiv, mbuo zunc duqv njiec taux nduqc รุ่น hnangv. Naaiv corc aengx maaih ndau wuov ndau รุ่นหลาน รุ่นเหลน รุ่นปู่ รุ่นทวด รุ่น ngaeqv deix naaic mbuo corc mv gaengh duqv gorngv taux yietc dangh. Liuz ndau wuov ndau mangc gaax dieh nzunc gorngv maaih mienh se aengx oix ติดตาม mv deix naaiv mbuo corc naaiv, mbuo zoux daaih naaiv maaih ndau wuov ninh nyei แผนผัง naaic maaih liuz 20 norm แผนผัง gorngv taux mv buov jauv naaiv. Hnangv a'jang dauh gorx gorngv taux gorngv sai-baeqv, miangh, sai-ong la'haaix mv buov naaic, sai miangh sai njiec lamh deix naaic, naaic corc yiem แผนผังที่ 20 naaiv mbuo gorngv taux แผนผังที่ 4 hnangv. Corc aengx maaih camv gorngv, dongh za'gengh gorngv bieqc ndo nyei wuov deix, gorngv bieqc muonc nyei wuov deix, mbuo corc mv gaengh gorngv taux yietc dangh. Naaiv mbuo gorngv bieqc แผนผังที่ 4 hnangv orqc. Liuz yie gorngv สรุป mbuo naaiv ndaangc. Liuz hnangv gorngv dieh nzunc hnangv gorngv mbuo corc aengx za'gengh maaih, aengx maaih mienh aengx oix muangx naaiv, mbuo yaac gorngv jienv mingh. Hnangv gorngv maaih mienh, mv maaih mienh สนใจ, mv maaih mienh muangx naaiv, mv buonv sou naaiv zoux ziangx daaih, zoux ziangx nzengc daaih liuz, yie mv baac พยายาม ที่ว่า zoux daaih bun ninh, bun ninh zuqc longx jiex. Naaiv mbuo lengc jeiv nyei zoux bun ninh nzoih jiex, zuqc longx jiex liuz, zoux ziangx nzoih nzengc daaih. Naaiv maaih 25 pin. Hnangv gorngv maaih mienh muangx naaiv, mbuo daaih aengx gorngv jienv mingh. Hnangv gorngv mv maaih mienh muangx naaiv, zuov mbuo zoux cuotv sou daaih, mbuo manc-manc dorh mingh aengx zunh mingh bun mienh hiuv nyei orqc. Laengz zingh oc. Bun deix dauh nanv deix jiex zuih oc. Tov nanv jiex zuih dorh mingh oc. Bun da'jang tov nyanc dungz wuov dauh gorngv ndaangc gaax, tov nyanc dungz wuov dauh. Tov nyanc dungz naaic daaih jaan aqc ong zeiv. Tov nyanc jai nyei duqv gorngv liuz, jiex mingh se tov nyanc aapv yaac mv gorngv aqv. Jaan aqc ong meih tengx aapv dangh gaax gorngv bun haaix dauh gorngv ndaangc, neqv jienv mbuox mingh aqv. Norm ziangh hoc naaiv muangx gaax wuov ndau Meiv Guoqv mienh cengx fai yie zuqc horpc zuqc heuc njoux oc. Cengx mbuo maaih hnyouv ga'naaiv naaic fai? Gorx ih zanc yie mv maaih haaix nyungc naaic oc. Gorngv maaih haaix nyungc nor yie daaih naaic jienv. Gorngv nziaauc mv baac gorngv duqv nyei oc. Maaih hnyouv ga'naaiv gorngv deix gorngv daaih. Kaeqv ni, kaeqv nquenc fai oc, kaeqv nquenc gorx, maaih haaix diuc naaic nyei fai? Nduov gorx aqc ong aac, yie maaih joux waac naaic nyei. Jang nduov Smith nyei bueiv gorngv taux nduov nyiemc cien nyei jauv, biuv youz biuv gorx naaic. Meih gorngv biuv naaic meaning haaix nyungc bueiv aqv? หมายความว่าอะไร wuov biuv, biuv gorx biuv youz. Biuv naaic hnangv naaic weic general term gorngv mingh heuc taux dongh mienh mbuo corc mv gaengh hiuv naaic, mbuo tongx nimc nyei waac, tongx nimc gorngv naaic benx wuov ndau benx การ heuc mienh, wuov ndau mbuo heuc wuov, Janx-Taiv waac ninh gorngv คำสุภาพ mingh heuc mienh wuov, biuv gorx, biuv njiec, biuv muic deix naaic mbuo, weic mbuo tongx nimc nyei mienh, mbuo mv gaengh hiuv duqv mienh liuz mbuo zuqc mingh hnangv nor heuc mienh naaic, mbuo mingh heuc ninh mbuo hnangv nor. Gorngv mbuo hiuv nyei mienh naaic, mbuo mingh taux daaih oix zuqc gorngv ninh mbuo nyei mbuox fai hnangv nor naaic, mbuo mv gaengh hiuv naaic, mbuo oix zuqc biuv gorx, biuv youz, biuv dorc naaic deix naaic mbuo weic คำสุภาพ naaic ภาษาไทย naaic gorngv mingh heuc mienh hnangv nor. ให้เกียรติ naaiv nyungc haac. คำที่ให้เกียรติ mingh heuc mienh wuov, heuc mienh dongh mbuo mv gaengh hiuv naaic. Hnangv nor nduov ภาษาอังกฤษ wuov respect. Mbuo call with respect or polite word to address someone. Polite way. Polite word. Polite word. Haaix deix gorngv zinh ndaangc gorngv sabiuv naaiv fai haaix njaaux doic zuoqv nyei deix mbuo heuc sabiuv fai? Za'gengh haaix njaaux doic za'gengh nitv fatv haaix, za'gengh hnamv doic, za'gengh haaix guangc mv duqv doic haaix zanc mbuo heuc sabiuv oc, zeiz haac. Zeiz nyei fai? Joux waac tov naaic gaax. Sabiuv hnangv nduov gorx gorngv naaic, naaiv meih gorngv yie bieqc hnyouv naaic, naaiv gengh mbuo nduov a'nziaauc doic fai oc, a'nziaauc doic fai naaic mbuo gorngv mbaeqc jing kengv nduov เล่น wuov nyungc wuov oc. Naaic weic ninh mbuo, weic mbuo tongx nimc ninh mbuo nor maah, weic mbuo tongx nimc ninh mbuo mv baac mbuo mv zeiz mienh fatv nyei mienh naaic, mbuo mv la'guaih mingh nor gorngv nyungc waac. Hnangv gorngv yie caux meih zuoqc nyei, yie mingh taux meih hnangv a'jang a'jang gorngv nor, aa, mienh daaih sabiuv zueiz jienv naaic, hnangv yie daaih taux naaiv meih yaac mv daix daaih dungx bun yie nyanc naaic. Nor gorngv nyei mv zeiz. Da'yietv meih mingh tongx nimc ninh ndaangc, mingh yopv ninh ndaangc liuz meih daaih haih duqv dungx nyanc nyei. Mbuo zuqc hnangv nor gorngv. Wuov nduov meih gorngv sai-buiv naaic, yie bieqc hnyouv nor dongh ndau mbuo mienh mbuo haaix nziaauc doic zoux wuov zoux sai mienh wuov heuc sai-buiv naaic mv zeiz. Naaic nduov mbuo gorngv heuc sabiuv ong oc. Naaic mbuo heuc sabiuv ong. Naaic hnangv a'jang yie gorngv taux dauh gorx nor naaic, naaic weic benx คำที่เล่นที่จริง naaic weic mbuo mingh taaih ninh mbuo ndaangc aqv. Mingh gorngv taaih ninh mbuo ndaangc, mingh use polite word, call ninh mbuo with respect oc. Benx zuqc meih mingh taux ziouc heuc ninh mbuo gorngv, aa, meih dauh ga'naaiv naaic, yie daaih taux naaiv zungv mv daix dungx bun yie nyanc, รับรอง ninh mv bun meih nyanc lorqc. Mbuo corc gorngv mv gaengh nzengc, corc aengx maaih camv nzunc gorngv borqv jienv mingh nyei, mbuo aengx zoix buangh siang oc.